Malawi Today. I wish if our politicians could know the beauty and the goodness of that program. You are politician. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Happy New Year. Dzulo pa 1 January olemekezeka a Daliso Kabambe anapita ku chipatala cha Nkhoma. Monga mukudziwa bwino kuti azisogoleri osiyanasiyana dzulo anali ndi kasangalalidwe kawo pa New Year. Ena anakachereza odwala, ena adapanga maphwando m'manyumba mwawo, monga ngati msogoleri wakale wa dziko lino Abakiri Muluzi komanso a Joyce Banda ndi azisogoleri ena osiyanasiyana. Koma akabambe anapita ku chipatala cha Nkhoma kumene adakayendera chipatala chimenechi ndi kuwauza anthu ogwira ntchito kumeneko komanso akuluakulu a chipatalachi kuti ali ndi dongosolo lapadera limene UTM izachite ikazalowa mboma. Ndipo kumeneko anthu anaombera m'manja komanso pa masamba a mchezo ambiri amayamikira nzeru za Adaliso Kabambe. Ena amati ayi mtsogoleri wa 2030 tampeza kale. Inu tisakuchedwetseni koma taonenani monse mmene zinakhalira ku chipatala cha Nkhoma pamene mzunguyu anali ovomereza komanso kukhala chidwi ndi Adaliso Kabambe malingana ndi nzeru zimene anabwera nazo. Then we must have a community health insurance designed so that because it serves the hospitals very well. It's an excellent idea. Absolutely. I wish if our politicians could know the beauty and the goodness of that program. You are politician. When UTM comes into government 2030, we are going to do an overhaul of the healthcare system in Malawi. And one of the, because it's about financing, how best do you finance health service so that you have the best medical health practitioners in place, you have the best medical equipment, infrastructure, and medicines available. How do you finance that in a community where incomes are unequal? There are others with low incomes, others with higher incomes. How do you balance and get it right? That requires smart thinking. I would urge others just to read through the manifesto for UTM. We have defined how best we can do an overhaul of the health system, but that's a story for another day. Today we're just here just to see the patients. So, Doc, thank you so much. You are doing the best medical service, healthcare service, with the limited resources that you have, but surely this is the best. And as I said, I've been director, myself, seen everything else. You are top of the range. Thank you so much for being good, providing good service to the people around the Nkhoma and surroundings. Congratulations and well done. And the rest of our ministers and the church for the good work also that you are doing in this community. You are doing a quite commendable job. All the best and wish you well. Thank you so much. To the health care workers, my colleagues, well done. Thank you so much for your dedication, commitment, and hard work. You can see all over the place that you are really hardworking. This is the first day of the year. You should have been at home enjoying with families. You have sacrificed everything else you are at the workplace to serve us. Thank you so much, and may God bless you for all the service that you are providing. Thank you so much. Thank you so much. Mau amphamvu komanso achilimbikiso kuchokera kwa Adaliso Kabambe. Koma tinenena kale kuti anthu m'masamba mchezo adayankhula zambiri zoyamikira Adaliso Kabambe. Ndipo ena mwa iwo amanena kuti last man standing, akuti last man standing in the boat. Kwa azisogolera amene asala abwino Malawi muno kuti azalamulire dziko la Malawi, akuti mmodzi mwa iwo ndi Adaliso Kabambe. Inu mukuona bwanji kuti zimenezi ndizoona? Ndipo anthu ambiri akupitirizabe kuyankhula kunena kuti osazinamiza mkulu, UTM is dead and buried. Ndithu sipamalephera anthu ena osiyana maganizo kumeneko ndi kukhala kwa anthu.
tonse sitingasangalasidwe ndi wina aliyense, komanso munthu sangasangalase wina aliyense. Choncho pamakhalabe anthu oti amasemphana nawe, ndithu mmenemo ndi mmene moyo umakhalira. Koma ena akupitirizabe kuyamikira akabambe kunena kuti my president 2030, ndipo makomenti wadakalipo ambiri, koma sinanga tikuwerenga imodzi komabe tingomaliza amene asalawa malingana ndi nthawi. Akuti my president 2030 the last man, comment yomweja his excellency. Ndithu makomenti ake ndi ofananafanana, ndithu ambiri ndi chimodzimodzi ongoyamikira Daliso Kabambe. Zimenezo ndi zimene tinati tikuoneseni padakali pano, anthu akukamba njikunjaku, ndipo ife tili pano kupasirani china chilichonse. Ngati mungotipeza kumene, please subscribe to the channel, like, share, komanso osaiwala kupanga comment kuti timve maganizo anu ku comment section. Kufikira nthawi ina tingoti mwakoma nonse, tikhale limodzi kuma videos amene tibwere nawo kusogolo. Thank you so much for your dedication, commitment, and hard work. You can see all over the place that you are really hardworking. This is the first day of the year. You should have been at home enjoying with families. You have sacrificed everything else you are at the workplace to serve us. Thank you so much, and may God bless you for all the service that you are providing. Thank you so much. Thank you so much.